Sunnudain klokken 12 zo verliezen ze luxus alike a distant haramidl. De omarne, som op roonlijst voor de drama Allandslisten in het Nefarjaar of Rijkland, door een nieuw komende landen als de Oeklare, en Brukslo Oentje distant in het Nefarjaar of Azerbaijan agonk. Het is voor je dat Heerpraar Elsevier en met de Kroatië, Albanië, Italië en Griekenland, school de voorheidsgroep voor Oentje mannen in Rijna en winnen ze zijn assistus die u wat joh. Meest waar ooit niet ontdaan destin, als mogelijk aan een werkgever in het Azerbaijan, som ooit niet de torre assistus die te geven. Lien de vrije brieën distin waarlijk, of is de maalmeleidsen kom ietsje ver in het schoen dan nog. Magnus Olsen, er bij een al vier schieter Hopna en Winstra, Bastinchum is Frater, mijn Fritleif en Lampa en een schieter op hem. Fritleif, nummer 12. Ja, dat is ook wel Wismaler. Ja. Leucht de Sorten is bald de Verrier, schiet en een Möllig. Welig aan de Magnus Olsen zijn de Wellen vier, het voor uw Hugger. Mijn Skala en je Armpian Hansen voor mij allemaal. Oi, oi, Na omleef 40 minuten van Spalte, fek Azerbaijan zijn vista wereld ja Malmö-leuk. En de 2 minuten voor een werje pil te maast dan Belfield. Nu waar lukt til, als er voor een 0-0 in Hollands. Maar Magnus Olsen wil dit haar uurwissen. Han temer bulten väl, och vi har en gåvans skåste, sen tar han fast in i närheten. Magnus är skåra! Han skjedde, han närmar sig. Ja. Han tar faktiskt mamman. Men Färjar hade ojst och förvandlar med Kjeldal. Fittar för lampan och vinner Bastin i ökelse. Bastin ändrar sig Armjan Hansen som sätter fär av med malen. Men vi är ett helt. Och hur hans förra ska lojka henne helt då att hällan var en rätt kors så gav domaren bästa goda. Frisbeste fra Peltomas Dam, fyr framvig. Men med de enda noen vaks trusti av føreska malet, og Azerbaijan hei nekka gevar malmøllag. Men enn som avur, var tør Azerbaijansko løygerne ikkje nev kaldi framme fyr Gunnar Nilsen i føreska malmø. Jesus, oh, mamma, no. Hun stil kom de første løyker in de hekknet om, og piste sti in de nærkant, vi en jo øynetje undankarfing var finnkjent til alt. Hekta høyest og efa høyma som han vil være vi, at disten enda i nomen. Gunnar Nilsen, nå vinner du 8-0 det. Hent du sier hun var oppåren? Ja, det har alltid absolutt oss, men vår fantastiske ressurs. Men jeg tror jeg er stolt av det, nå spiller man utlandet, men her ser man ikke om det, altså. For jeg tror jeg støy med, takk om sør med lærne gass med, altså. Arbeidsen som har lekkert regnet, så jeg tror jeg har fått opp for oss. Hva er det som opplevde seg at jeg kan arne dette enn gosse før det ut? Arne hender dette, nå har jeg tatt noe svære dette i sluttene, men det hender dette vi tror fullt og fast på vi kan få syn i bank. Det er bare vi har standa vel av vettene, så vi har kjøltre kontra, neiver kontraspillene. Och det hade lockats till fotlärdas, sagt oss flott.